Shalom bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi. Twahawe umunsi mwiza w'umugisha utangaje, umunsi wo kunezerwa no guhimbagwa. Imana ibahezagire cyane, mwebwe muhora mudukurikirana, muhora mudusengera, muhora mudushikira kugira ngo bino biganiro bidushikire, birasaba ibintu byinshi. Imana ibahezagire cyane. Ikintu ndashaka kwifuriza uyu munsi urakizi, ndakwifurije kuzobona Yesu, ndakwifurije kuzobona Yesu. Ndakwifurije kuzagira iherezo ryiza, ndakwifurije ko umunsi uzava muri ino si uzataha mu bwami. Ino si tuzayivaho tuje iwacu mu ijuru. Abana b'Imana dufite tuzosanga umukunzi wacu Yesu yadupfiriye, dusange n'Imana Data, tuza kuyihimbaza imyaka yose kubaho kwacu. Reka kwifurije kuzaba muri kino gitaramo, reka ndakwifurije kuzaba mu bwami bwo mu ijuru. Haleluya. Reka dusomere ino jambo ryanditse mu gitabo cy'Abaheburayo igice cya 11:16. Haravuga ngo ariko noneho barifuza igihugu kirusha ico kuba cyiza nico mu ijuru. Ndakwifurije kuzogendana ucifuza wifuza mu mutima wawe. Inyota y'ino si ntigagutware ngo wiyibagize yuko uzova muri ino si. Hari igihe ibintu byo mu isi bidutwara bikagutwara ukibagirwa. Haleluya. Yavuze ngo barifuza. Haleluya. Ariko noneho barifuza igihugu kirusha ico kuba cyiza nico mu ijuru. Nico gituma Imana itamara amazo no kwitwa Imana yabo, kuko yabategura igisagara. Hari igisagara abera bo mu makontina yose tuzaja kubamwo, turiko turahimbaza umwami wacu. Ndakwifurije kuzibona muri ico gisagara, uzibone aho hamwe nabera, nawe uzisangeyo, nawe uzisange mu bwami bwo mu ijuru. Reka nsomere ino jambo ryanditse mu gitabo cy'Abaheburayo tubyayishuwe Yohana igice cy'indwi umurongo w'9 tumanuka imirongo mikeya. Hanyuma y'ibyo, haleluya, mbona ishengero ryinshi atawushobora kuriharura, mbona amahanga yose n'imiryango yose n'amoko yose n'indimi zose bahagaze imbere y'iyo ntebe, imbere y'intebe y'umwagazi w'intama, bambaye imyambaro yera, bari n'amashami y'ibigazi mu minwe yawo, bambaye imyambaro yera. Reka nkwifurije kuzoba aho hantu, reka nkwifurije kuzoba muri icyo gitigiri kizoba gihagaze aho hantu. Reka ndakwifurije, haleluya, kuzaba muri bano bantu bazaba bahagaze hano. Umva, hanyuma y'ibyo mbona ishengero ryinshi nta ushobora kuriharura, bona amahanga yose n'imiryango yose n'amoko yose n'indimi zose bahagaze imbere y'iyo ntebe imbere y'umwagazi w'Imana, bambaye imyambaro yera. Ndakwifurije kuzambara uyu mwambaro uhagaze imbere y'intebe y'Imana. Amen. Umurongo w'icumi ukavuga ngo basemerera n'ijwi rirenga bati agakiza n'akimana yacu izagiye kuri iyo ntebe n'umwagazi w'intama. Agakiza n'akimana yacu, haleluya, ibyagiye kuri iyo ntebe n'umwagazi w'intama. Abamarayika bose bari bahagaze bakikije iyo ntebe, bakikije n'ababakuru na bya binyabugingo, bikubita hasi bubamye imbere y'iyo ntebe basenga Imana bati amen. Umugisha no guhimbazwa n'ubwenge n'ishimwe n'icubahiro, haleluya, n'ububasha n'ubushobozi n'ibyiwe Imana, n'ivy'Imana yacu ibihe bitazoshira. Haleluya. Oh, haleluya. Ibihumbi by'abamarayika n'ibinyabugingo ngo bikavuga ngo haleluya. Abamarayika barakavuga ngo abamarayika bose bari bahagaze bakikije iyo ntebe, bakikije n'ababakuru na bya binyabugingo, bikubita hasi bubamye imbere y'intebe basenga Imana bati amen. Umugisha no guhimbazwa n'ubwenge n'ishimwe n'icubahiro n'ububasha n'ubushobozi n'ivy'Imana yacu, haleluya, ibihe bitazoshira. Amen. Oh, amen. Umwe muri abakuru arambaza ati aba bambaye imvune zera ni bande kandi bavuye hehe? Haleluya. Umwe marayika rero abaza Imana, abaza Yesu, aba bantu bavuye hehe? Aba bantu bambaye ino myambaro yera bavuye he? Mwumvirize. Ndamwishura ati mugenzi, oh, haleluya, ndamwishura ati mugenzi, ni wowe ubimenya. Arambwira ati, umwe muri abakuru arambaza ati aba bambaye imvune zera ni bande kandi bavuye hehe? Ndamwishura ati mugenzi, ni wowe ubimenya. Arambwira ati aba nabavuye muri wa mubabaro mwinshi. Abo iyo ni ishengero rya Kristo, bavuye muri wa mubabaro mwinshi kandi bamesuye imyambaro yabo,
bayezesha amaraso ya wa mwagazi. Haleluya. Aba bantu bavuye muri ya mibabaro myinshi kandi bamesuye imyambaro yabo muri ya maraso ya Kristo Yesu. Imitima yacu tuzezesha hehe? Muri Kristo Yesu umwana w'Imana. Haleluya. Mwene data mukundwa uri kurankurikirana, ndakwifurije kuzaba bano bantu muri babandi bazobazo ngo aba bavuye hehe, ndakwifurije kuzibonamo nawe uzobaho. Ngo aramwishura ati mugenzi niwe ubimenya. Arambwira ati aba nabavuye muri wa mubabaro mwinshi, muri wa mubabaro mwinshi, ino mwisi yaba mibabaro myinshi. Haleluya. Kandi bamisuye imyambaro yawo, bayezesha amaraso ya wa mwagazi. Haleluya. Nico gituma baba imbere y'intebe y'Imana, bakayikorera mu rusengero rwayo ku murango no mwijoro. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Ku murango no mwijoro. Kandi ibyagiye kuri ya ntebe izo sanza ihema ryayo hejuru yabo. Umurongo wa 16 tibazoba bagisubira gusonza. Ico gisagara sojamwo tituzoba tugisubira gusonza, kandi tibazoba bakigira inyota ukundi, kandi izuba tirizoba rabika cankwe idungumba yose. Nta bushuhe, nta kintu na kimwe, nta nzara, nta ndwara, nta bukene. Ndakwifurije kuzoba muri ico gisagara. Haleluya. Ni gisagara cyiza kweri, kizabamwo abana b'Imana. Mwiyumvire umunsi tuzohagara imbere y'Imana. Kandi nitugera imbere y'Imana hariho abantu benshi babuze ababyeyi babo, hari abantu babuze abo bakunze cyane. Ntabwo tuzobanza kureba bariya, tuzobanza kujya kureba uwo dukunda witwa Yesu umwana w'Imana. Niwe tuba dufite amatsiko, twese tuba dufite amatsiko kureba Yesu. Haleluya. Reka nkwifurije kuzobona Yesu. Ibyo ukora byose kora ugwanira ubugingo bwawe uzobona Yesu. Ndakwifurije kuzobona Yesu. Ibyo ukora byose, haleluya, ukore uzi neza kuzobona Yesu. Amen. Umurongo wa 17 kuko wa mwagazi ari hagati, haleluya, arabana niyo ntebe azohagarara, azobaragira, kandi azobashora ku masoko y'amazi y'ubugingo. Haleluya. Azobashora ku masoko y'amazi y'ubugingo, kandi Imana izohanagura amosozi yose ku maso yabo. Izohanagura amosozi yose ku maso yabo. Amen. Mukundwa, reka ndakubwira ijambo ry'uyu munsi. Ndakwifurije kuzobona Yesu. Ndakwifurije kuzobona umukunzi wacu adukunda kuruta abandi. Ndakwifurije kuzoba muri kino gisagara kitabamwo izuba, kitabamwo indugumba, tuzoshoka ku ruzi ku masoko y'ubugingo. Amen. Nta ndwara, nta bukene, nta kwicurikira. Kora ugwana intambara nziza. Paulo yaravuze ngo nagwanye intambara nziza, nazigamye ubugingo bwanje, igisigaye mbikiwe ikamba ry'ubugingo. Haleluya. Uzoza ukora uzi neza ko hano atari iwacu, hano si iwacu. Paulo yabwiye Abafilipi arababwira ngo tweho iwacu ni mwijuru, niho twiteze umukiza wacu ko azova, niwe mwami Yesu Kristo. Twebwe iwacu ni mwijuru, dutegereje Yesu. Haleluya. Ndashaka kuba mu gitigiri cy'abantu bazobona Yesu. Urwana intambara yawe nziza, uvuge ngo mwami ndifuza kuzakubona, ndifuza kuzobona bera, ndifuza kuzabona Yesu, ndifuza kuzabona za ntumwa zose, ndifuza kuzobona bera. Ndakwifurije kuzobona Yesu. Hano si iwacu. Ugenda uzi neza ko hano aho utuye, uri muri Amerika, uri muri Canada, uri mu Burundi, uri ahantu hose, muri Australia, umenye neza ko hano atari iwacu. Dufite umuhana twateguriwe. Haleluya. Uwo muhana uzajamwo abatariyanuje, uzajamwo abera, uzajamwo abafiye ku cyaha. Paulo yabwiye Abakorinto ngo tuzatugenda n'inkovu za Kristo mu mibiri yacu. Amen. Tuzatugenda n'inkovu za Kristo mu mibiri yacu. Yabwiye Abagalatiya, haleluya, ntakindi nirata, sinirata umvuka, sinirata ubwenge amashuri nizize. Paulo, sinirata umuryango navutse mukomera, oya, nirata umusaraba umwami wanje. Kubwo umusaraba narapfuye kubyaha, narapfuye sinje uriho, ni Kristo ariho mu bugingo bwanje. Haleluya. Ico nkora cyose ndi mu mubiri mbikora kugira ngo nezeze wapfire akazokira. Haleluya. Kora kugira ngo nezeze wapfire akazokira.
Pawulo abwira abakorinto, arababwira ngo cyatumye apfira bose ni ukubwira ngo bariho boye kubaho binezeza, ariko babeho banezeza uwo bapfiriye akabazukira. Ngiyo devoir yawe, baho unezeza uwagupfiriye akakuzukira. Umunsi azo guhamagara uzisange mu gitigiri cy'abagabo n'abagore bazobageza imbere y'Imana, bavuge ngo ndore abagabo azovuge ngo ndore babandi bavuye muri ya mibabaro, wa mubabaro mwisi, dore ngabo ngo bamesuye imyenda yabo mu maraso ya Kristo Yesu mwana w'Imana. Oh haleluya, ngo birakwiriye kuza kubana nanje. Oh, ndakwifurije kuzoshokwa nawe ku masoko y'ubugingo, ngo azadushora ngo ku masoko y'ubugingo. Sifa kwa Mungu. Ndakwifurije kuzobona umwami wacu. Reka ndagusengere. Mwami Yesu, haleluya, duhe kugwana intambara nziza. Umwanditsi w'Ibibiliya yavuze ngo kuko hano tudahafite igisagara kizokwamaho, ngo ariko turondere kizoza. Igisagara kizoza mwami, nico turondera. Ndasenze natura ngo uzadushoboze Mana kuzokibamo, uzadushoboze kubana nawe mu izina rya Kristo Yesu. Urakoze kutugirira neza. Umwe wese Mana yisuzume ubugingo bwiwe, ategura ubugingo bwiwe. Haleluya, umunsi uzomuhamagara azisange muri cya gitigiri cy'ibihumbagiza mwami cyababera kizoba cyageze mu bwami bwo mu ijuru. Uduheze kuba intambara nziza yo kwizera. Pawulo yavuze ngo hano si wacu, twe wacu ni mu ijuru, niho dutegereje umukiza wacu. Komeze kutugirira neza no kuduheza imbaraga zo kunesha Satani. Runo rugendo rwacu mwami tuzarurangize amahoro. Urakoze, wezagira umwe wese mu izina rya Kristo Yesu mwami wacu. Amen.